Ya Allah, apa yang membuat doa kami ini lebih cepat dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa yang membuat di dunia ini kita mudah di dalam urusan mencari rezeki? Ya Allah, apa yang membuat kita selalu sehat, ya Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Huwaladzi anjala sakinata fi qulubil muahidin. Huwaladzi anjala sakinata fi qulubil muzahidin. Liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Amarona bil adli wal ihsan wa naha anil fahsai wal munkar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu kana yuksiruna min qaul. Ya muqallibal qulub sabat qulubana ala ta'atika. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi man ihtada bihudahu ila yaumidin. Wassalaman tasliman katsiran. Allahumma razuqna mutabaitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Awalan wa akhiran wa dohiran wa batin wa kaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan solihan wahdah amma ba'an. Faya ayyuhal hadiruna wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faya ayyuhal muzahidina wal muzahidah usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'alakum tuflihun. Wa qala aidan fi ayatil ukhar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'alallahi qasdu sabili wa minha zairun. Walau sa'lahadzakum ajmain. Al-ayat. Wa qala fi hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayati ala nas jamanu la yabqa minal islam ismuhu wa la yabqa minal qur'ani rasmuhu. Al-hadis. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryakir agyar wa miftahil babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadan ni'amillahi wa ibtalih amma ba'an. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sadayana puji tu mutlak kagungan Allah Subhanahu wa taala, syukur urang panjatkeun ka Allah Rabbul Izzati anu Maha Ghafur. Sebab berkat kodrat iradatna Allah Subhanahu wa taala urang tiasa calik tina ieu patempatan riung mungpulung daya sanes ngalaksanakeun salah sahiji kawajiban anu diparentahkeun ku Allah sareng Rasulna ti sajabana talabul ilmi faridatun minal mahi ilallahi. Bahwa nyiar ilmu hiji kewajiban dari mulai kita lahir ke alam dunia sampai dikubur di liang lahap. Artina nyiar ilmu nyuprih ilmu teu aya batasna. Da sabab saur Allah saur Rasulna oge dari mulai lahir sampai dikubur di liang lahap. Artina teu aya batasna. Maksudna teu aya batas, teu aya alasan
kangge nyiar ilmu itu dikala waktu tua dan dikala waktu muda. Jadi artinya henteu nerap kanu muda, teu nerap kanu tua. Pasti sadayana diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala sareng Rasulna wajib pisan nyiar ilmu di alam dunia sangkan manfaat kerbalik di yaumul kiamah. Itu surah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwa salam mugia salamina teras ngocor khususna ka urang tina waktos anu ayeuna sapertos halna Allah ngalimpahkeun eta shalawat miwa salam ka baginda Nabi besar urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargana ka para sahabat para tabiin atba'u tabiatna tur malah mandar sing dugi ka urang tina waktos anu ayeuna bari ngawujud sebagai wujud keistiqomahan calik tina risalahna nu sehingga jaga di yaumul hisab jaga di mahkamah Allah Subhanahu wa taala urang sing kalebetkeun kana kategori jalma anu kasaur kapanggil kadauh ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat padhulil fi ibadi wadhulil jannah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang kami hormati pertama-tama itu para alimil ulama, para asatid, guru-guru urang sadayana. Wabil khusus sahibul bait, sahibul maqasid. Mugia salamina ku Allah dimuliakeun, digampangkeun tina urusan usaha sareng rezekina, dipermudah segala urusanana oge sing wabil khusus sing aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Geus sadayana jamaah kaum muslimin wal muslimat khususna nu tiasa sumping kana ieu patempatan. Mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun kana kategori jalma anu kasaur kapanggil kadauh ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin ikhwan fillah rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala nyaurkeun tina Quran surat An-Nahl. Quran surat ke-16 ayat ke-8. Anu mana ti palih dia Allah nyaurkeun walallahi qasdu sabili. Saur Allah Subhanahu wa taala Allah masihan hiji jalan wa alallahi qasdu sabili jeung hak Allah Subhanahu wa taala mere jalan sabili anu bener wa minha zairun walaupun jalma-jalma anu milih karena jalan anu sesat itu saur Allah Subhanahu wa taala. Terus saur Allah walau sa'ala hadakum azmain Allah mere petunjuk ka saha wae jalma anu dikehendaki cek Allah. Sok sanajan ku Allah jalma di alam dunia ditempatkeun tina bener sadayana Allah mah tiasa. Ngan mungkin di alam dunia moal rame, Pak. Terus naon sababna ku ayana bener pasti ayana salah. Ku ayana salah pasti bakal aya bener. Laqad ji'nakum bil haqqi walakin aksarahum lil haqqi karihun. Di mana aya bener pasti aya salah, di mana aya salah tangtuna bakal aya bener. Janten jalmi teh teu akur sadayana calik tina bener. Res Pak. Naon sababna? Sabab ku ayana salah pasti bakal aya bener. Tangtuna aya jalma nu calik tina bener, sabab aya nu calik tina salah. Jadi aya kesimpulan seseorang calik tina bener teh ku sabab aya perbandingan nyaeta salah. Leres Pak. Da sabab lamun jalma saur Allah walau sa'ala hadakum azmain. Allah mah mudaheun jalma sok sanajan jalma nu calik di alam dunia ku Allah dicicingkeun tina bener Allah mah kersaeun Allah mah tiasaeun ngentang tuna lamun di alam dunia sadayana bener pasti moal aya salah. Terus Pak
Jadi moal aya penyebutan benar jikalau tidak ada upami teu aya salah. Res. Tah. Walallahi qasdu sabili. Allah menerangkan jalan hak. Jadi hakna Allah memberikan suatu jalan anu benar. Artinya kebenaran yang sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ukuran benar jeung salah mah iwalti itu ada di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Maka jalmi mah teu tiasa ngaklaim seseorang salah, teu tiasa ngaklaim seseorang itu adalah benar. Sebab di alam dunia ini sadayana oge berusaha untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka benar dan salah itu menjadi fluktuatif, naik dan turun. Ada orang yang benar dan pasti ada orang yang salah. Ada orang yang salah, pasti ada orang yang benar. Itu saur Allah Subhanahu wa taala. Ngantina ieu ayat Allah nyarioskeun wa 'alallahi qasdu sabili. Hakna Allah menerangkan jalan yang benar. Jadi Allah nyayogikeun jalan anu benar sangkan naon? Sangkan jalmi salamet jaga di mahkamah Allah Subhanahu wa taala ketika dipertanyakan jalan manakah yang kau pilih dahulu wahai manusia. Terus Pak. Jadi hartosna Allah mah mung nyayogikeun baik itu jalan benar maupun jalan salah. Mung pilihan sadayana gaya di manusia. Ngan terkadang kebenaran itu dianggap salah dan yang salah itu terlihat dikemas sebagai kebenaran. Jadi sangat sulit membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Sebab samar tanya. Ngan hakna Allah walallahi qasdu sabili. Cuman menerangkan jalan yang benar. Artinya yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah jalan kebenaran. Yang sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun saur Allah wa minha zairum. Walaupun saur Allah ada sebagian jalma anu calik tina jalan salah. Anu calik tina jalan yang menyimpang. Zairun. Jadi zairun di palih dia apa itu adalah kesimpangan. Jadi artinya kieu ketika orang sadayana melewati satu jalan, jalan itu ada banyak simpang-simpangnya. Banyak si simpanganana. Akan orang samar ketika orang teu ninga kana tujuan. Coba ketika sebelum berangkat itu perbekalan dan permodalannya dipenuhi dulu. Contoh halnya ketika kita melalui satu perjalanan, coba pengetahuannya kita kumpulkan dulu. Baru bisa menganggap seseorang itu salah dari jalan yang benar. Jadi artinya lamun simpang siur mah Pak, lamun masih keneh mang-mang ada keraguan. Sebab sadayana manusia itu belum jelas mana yang benar dan mana yang salah di jalannya, maka janganlah saling menghujat, janganlah saling menyalahkan, janganlah saling memfitnah, janganlah saling menjelekkan. Sebab yang dianggap salah belum tentu salah, yang dianggap benar belum tentu benar. Itu kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya yang berhak mengklaim seseorang itu salah cuman Allah. Dan Allah memberikan aturannya, siapa saja yang keluar dari aturan kami, maka itu dianggap salah. Jadi artinya
petunjuk jalan, petunjuk kebenaran, petunjuk arah apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah Al-Qur'an, wabil Qur'ani imama wa hukma. Jadi bener jeung salah ditangtukeun ku Qur'an jeung hadis. Keluar tina Quran jeung hadis maka dianggap salah ku Allah Subhanahu wa taala. Respa. Da margi ayeuna mah terkadang seseorang itu ingin mendapatkan kebaikan cuman jalannya tidak mengetahui sehingga berada di dalam salah, tidak disadarinya. Jadi asa bener tapi salah. Asa salah bener cek Allah mah tak gitu. Sok aya nu merasa benar ngan cek Allah salah, sok aya nu ngarasa salah cek jalma tapi bener cek Allah. Cik kira-kira mending mana Pak? Cek orang salah benar cek Allah. Mending keneh asa bener cek urang cek Allah salah, atau mending keneh asa cek jelema salah tapi bener cek Allah? Mending keneh cek jelema asa salah tapi bener cek Allah. Mending keneh kitu nya panya. Res da sabab tandana cek Allah walaqad ji'nakum bil haqqi walakin aksarahum lil haqqi karihun. Jadi di mana seseorang menjalankan benar anu sehingga batil itu pasti selalu mengikuti, yang sehingga seseorang ini itu akan dibenturkan, baik yang berada di dalam yang benar dibenturkan dengan yang salah, baik di jalan yang salah dibenturkan dengan yang benar. Artinya seseorang yang berada di dalam jalan yang salah menurut pandangan manusia tapi betul di pandangan Allah, tentunya bakal dibenturkan dengan seseorang yang salah. Terus Pak. Adapun seseorang yang salah, yang merasa benar di matanya tapi salah di mata Allah, yang sehingga akan dibenturkan dengan kebenaran. Jadi benar jeung salah mah moal misah-misah Pak. Ngan seseorang tidak bisa mengklaim orang lain dengan mereka itu salah dan benar. Jadi manusia mah tidak berhak menghukumi. Jadi anu berhak menghukumi itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Belum tentu orang yang berdosa itu celaka dan belum tentu orang yang selalu ibadah itu adalah selamat. Terus Pak. Jadi yang berhak menentukan selamat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah memiliki aturan apa? Yaitu petunjuk dan kebenaran yang tersimpan di dalam Al-Quran. Terus Pak. Jadi terkadang jalmi mas seperti apa? Ketika seseorang bertanya, apa yang membuat di dalam dunia ini kita itu selalu merasa tenang? Pernah tuh orang bertanya seperti itu Pak? Apa yang membuat di dunia ini kita itu selalu merasa tenang? Maka jawaban dari Allah Subhanahu wa taala, jikalau ingin merasa tenang selalu di alam dunia ini, maka kata Allah, perbanyaklah zikir dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir dan istighfar. Orang yang zikir itu selalu mengingat Allah, orang yang beristighfar selalu mengakui kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun diseueurkeun Pak, zikir jeung istighfar, yakin saur Allah waladzi anjala sakinata fi qulubil mukminin. Allah bakal masihan ketenangan keur jalma-jalma mukmin. Waladzi Allah nu parantos masihan anjala sakinah, ketenangan alal mukminin, untuk orang-orang mukmin. Jadi artinya Pak, upami orang bertanya,
Apa yang membuat kita tenang di dunia ini? Yang membuat kita tenang di dunia ini, kata Allah Subhanahu wa taala, itu cuman zikir dan beristighfar. Maka pertarosanana urang sok nganyeurkeun zikir jeung istighfar tara ka Allah. Yang sehingga ketenangan itu dapat diraih oleh kita. Resnya. Jadi upami hoyong kenging ketenangan selalu di dalam dunia ini, beraktivitas selalu tenang, usaha selalu tenang, berupaya selalu tenang, hati itu menjadi tentram dan adem. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, jawabannya perbanyaklah istighfar dan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar selalu mengakui kesalahan terhadap Allah. Berzikir selalu ingat kepada Allah dimanapun dan kapanpun. Serta apa yang kita lakukan di dunia ini, maka perbanyaklah mengingat Allah agar engkau beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Respa. Sebab saur Allah mah fadkuruni adkurkum. Saha jalma nu inget ka kami dek inget ka eta jalma. Fadkuruni adkurkum waskuruli wala takfurun, jeung saha jalma anu syukur ka kami dek syukuran ka eta jalma. Itu cek Allah, Pak. Jadi anu kahiji, ketika orang bertanya apa yang membuat kita tenang di dunia ini, itu jawaban Allah Subhanahu wa taala cuman zikir dan beristighfar. Perbanyak istighfar kepada Allah. Perbanyak mengakui kesalahan dan kehilapan kepada Allah. Perbanyaklah mengakui kita bahwa itu adalah makhluk yang paling lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, ketika seseorang memperbanyak beristighfar kepada kami, kata Allah, kata Rasulullah, fi awalin daf'ati min damihi. Dosana walaupun segede gunung cek paribasana saluas lautan, fi awalin daf'ati min damihi. Ketika seseorang tersebut memperbanyak meminta ampunan kepada kami dengan beristighfar, maka sok sanajan dosa saluas lautan sajangkung gunung, cek Allah bakal dihapuskeun keur jalma anu selalu beristighfar. Jeung keur jalma anu selalu berzikir kepada Allah Subhanahu. Kan kitu saur Allah, Pak. Leres. Jalma anu selalu beristighfar dan jalma anu selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang kedua, ketika kita bertanya kepada diri kita atau kita bertanya kepada Allah, apa yang membuat di dunia ini kita mudah di dalam urusan mencari rezeki? Terus, Pak. Maka jawaban Allah Subhanahu wa taala, orang yang selalu bersedekah, orang yang memperbanyak dengan sedekah, maka kami akan mudahkan di dalam urusan rezekinya. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Di mana diamanahan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala, yunfikun, lalu darmakan di jalan Allah. Artinya setiap rizki yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala, perwujudan syukur ketika kita mampu mendarmakan, membersihkan rizki di jalan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kieu, Pak. Urang dipasihan rizki 1 juta ku Allah, kedah dibersihkan 25%, 2,5%. Berarti sabaraha? 25.000
Terkadang orang mah berat keneh kanu 25.000 tibatan kanu 875.000. Res. Maka dek kumaha karai keberkahan tina rizki ketika orang bertanya, ya Allah, apa yang membuat kita mudah di dunia ini di dalam urusan rizki? Allah menjawab, anfiku fisabilillah. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Maka infakanlah rizkimu di jalan Allah. Artinya bersihkan sabab anu 2,5% itu ada hak fakir, miskin, anak yatim. Terus Pak. Jadi surah Allah Subhanahu wa taala ketika orang mampu ngebersihkan tina 1.025.000 maka 875.000 teges bersih dibikin ke anak pamajikan bersih Pak, dituang ku orang bersih, dipasihkan ke kulawarga bersih tetep Pak. Terus tapi upami orang nuang anu 25.000 atana pite dibersihkan tina urusan harta cek kasarna mah kieu merek ka kulawarga jeung panyakitna, merek ka budak jeung panyakitna, nu didahar ku urang panyakitna teh. Naon sababna? Sabab tidak mampu membersihkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jikalau kita bertanya apa ya Allah yang membuat rizki kita itu lebih mudah di dunia ini, maka jawaban Allah, wa mimma razaqnahum yunfikun. Perbanyaklah sedekah kepada sesama. Bersihkanlah hartamu di jalan Allah, sebab yang kau makan itu jikalau tidak dibersihkan maka ibarat memakan jeung kotoran-kotoran anak. Terus Pak, pantas jeung wajar di dunia urang sadayana hese jeung hese neangan naon Pak, turunnya rizki dari Allah mungkin tidak dibersihkan. Da ukuran Allah mah sok sanajan digebrokkeun hartana walaupun teu zakat teu sedekah ngan Allah boga perhitungan. Lamun di dunia teu dibalas ku Allah, di akhirat pasti bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap harta anu dititipkeun ka urang pasti bakal dipertanyakan Pak ku Allah. Maka cek Allah, seseorang yang paling banyak hartanya, yang paling belakangan akan masuk surga saur Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sabab orang yang paling banyak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya di alam dunia sanes ulah beunghar Pak. Cuman ketika di dunia ini urang sadayana dititipan harta ku Allah anu langkung, maka jalan keluarnya itu iwalti mampu dibersihkan dengan 2,5%. Beres cek Allah tah. Harta anu dituang ku urang pasti bersih moal jeung kokotorna. Res Pak. Itu surah Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya lamun urang mampu menyisihkan harta di jalan Allah, sebab ada hak orang lain, sebab ada hak fakir, miskin, yatim, sabil, gharimin, mu'alaf sadayana gitu kan. Tah dibersihkeun ku 2,5%. Pertarosanana berat keneh ka 875.000, berat keneh kanu 25.000. Terkadang urang mah sok rada berat kanu 25, berat keneh kanu 25.000 asa lebar dikumpulkeun mah. Kenging artos 1 juta bersihkeun 25.000, kenging deui teras we kitu. Dikumpulkeun, dugikeun ka sasasi, darwa jadi 1 juta deui.
dek disodakohkeun teh lebar atuh Pak. Terus banyak. Padahal saur Allah Subhanahu wa taala jalan untuk mempermudah di dalam urusan rizki iwalti ku sodakoh di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu saur Allah. Terus jadi upami ngemutkeun mah kieu Pak. Urang nyodakohkeun anu 25.000 di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana urang berpikir lir ibarat urang buang kokotor, kan gitunya. Jadi lir ibarat miceun kokotor, Pak. Da geuning ketika urang kenging panyakit mah urang ge teu raoseun. Terus urang kenging musibah urang teu raoseun. Urang kenging masalah geuning urang teu raoseun. Tah mungkin aya perkara urusan rizki hakna orang lain anu katuang ku urang. Terus Pak. Ada pepatah seperti Pak. Jadikanlah sedekah itu adalah benteng untuk menghalangi seluruh permasalahan, penyakit, seluruh apa yang akan menghampiri kita itu dengan seluruh kepedihan. Terus Pak. Jadikanlah sedekah ini adalah benteng ketika datangnya penyakit. Minimal gitu wae Pak. Jadikanlah sedekah ini itu adalah benteng terhadap musibah. Jadikanlah sedekah ini adalah benteng suatu permasalahan. Terus Pak. Naon sababna? Sabab ari katuangna bersih mah kakula warga nu dipasihkeun bersih, hasil dibersihkeunnya banyak. Ka murang kali ka bojo ka murang kali bersih teteh. Maka Allah tidak ada pilihan, pasti ku Allah diberkahkeun. Itu surah Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak. Nah, maka ketika orang bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat kita di dunia ini lebih mudah di dalam urusan mencari rezeki, ya Allah? Maka jawaban Allah dengan sedekah, dengan berbagi, dengan mendarmakan harta di jalan Allah, maka Allah akan memudahkan urusan rezeki di dalam diri kita. Itu kata Allah Subhanahu wa taala. Terus ketika orang bertanya kepada Allah, yang ketiga, ya Allah, lalu apa yang membuat kita itu lebih mudah di dalam usaha dan berupaya? Ya Allah, apa yang membuat kita itu lebih mudah di dalam usaha dan upaya di dalam dunia ini, ya Allah? Maka Allah menjawab, pertama kejujuran, yang kedua keikhlasan. Jadi artinya upami hoyong dimudahkan di dalam urusan usaha jeung upaya, Allah menjawab dengan kejujuran dan keikhlasan. Kejujuran berkaitannya dengan manusia yang lainnya, keikhlasan berkaitannya dengan Allah. Maka dikala seseorang itu mengedepankan jujur, maka akan lebih mudah dipercaya oleh manusia yang lain. Lalu yang kedua ikhlas, di mana seseorang ikhlas di dalam usaha dan upaya, maka Allah akan mempermudah seluruh usaha dan upayanya. Jadi lamun orang bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat usaha dan upaya itu lebih mudah di dunia ini, ya Allah? Maka jawaban Allah, pertama kejujuran, yang kedua keikhlasan. Jadi orang nu jujur jeung orang nu ikhlas lebih mudah usaha na jeung upaya na aktivitas di alam dunia ini, Pak.
Terus Pak. Jadi kejujuran anu berkaitan jeung manusia anu sanesna. Terus Pak, jalmi-jalmi anu sanesna. Coba ketika orang mengecewakan, terus pasti tidak akan dipercaya lagi. Terus Pak, baik itu jual beli, baik itu utang piutang, baik itu muamalah apa saja, ketika kita tidak mengedepankan kejujuran, maka tidak akan dapat dipercaya oleh yang lainnya. Terus Pak, maka jalan untuk memudahkan di dalam urusan usaha dan upaya itu dengan kejujuran dan keikhlasan. Kenapa yang kedua ini keikhlasan? Yang kedua ini keikhlasan sebab ketika kita merasa ikhlas, apapun usaha dan upayanya tidak pernah akan merasa capek, Pak. Naon sababna? Sebab orang merasa ikhlas dengan apa yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi upami orang merasa ikhlas terhadap usaha dan upaya, naon wae usahana, naon wae upayana, ketika kita menyikapinya dengan ikhlas, maka tidak akan pernah merasa lelah. Terus Pak, da sabab naon? Ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun hoyong dilancarkan usaha jeung upaya di dunia teh, kahiji jujur, kadua ikhlas. Terus Pak, hari ikhlas mah naon wae pagaweanana, ikhlas weh urang tadi jalan ke apanya? Terus ikhlas weh dek hampang, dek berat, damar ginaon, selalu ikhlas menghadapinya, selalu ikhlas menjalankannya, selalu ikhlas menyikapinya, maka di dalam hati tidak akan pernah merasa lelah. Itu surah Allah Subhanahu. Jadi anu mempermudah usaha jeung upaya teh dua perkara, iwalti kejujuran dan keikhlasan. Terus itu surah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu kaopat maksana punten. Ketika kita bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, apa yang membuat kita selalu sehat ya Allah di dunia ini? Leres, apa yang membuat kita ini selalu sehat ya Allah? Urang naros ke Allah, ya Allah, apa yang membuat kita selalu sehat di dunia ini ya Allah? Maka jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilangkan seluruh penyakit di dalam hatimu. Jadi anu bakal bisa ngajadikeun sehat salila nate sebab naon? Penyakit hati hilang sadayana tina diri urang. Dan nu boga penyakit hati mah Pak, ningali batur maju panas, ningali batur boga panas, ningali batur bahagia panas, yakin anu kitu mah bakal loba penyakit. Naon sababna? Sabab penyakit hati itu bisa merusak seluruh anggota badan orang. Terus, jadi lamun orang bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat kita selalu sehat ya Allah? Maka jawaban Allah, hilangkanlah seluruh penyakit-penyakit di dalam hati. Baik iri, baik dengki, baik zail, kaniaya, panasan, kekaopan, sirikan kabatur, sadayana hilangkeun surah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang sadayana bakal menak kesehatan salila. Nah itu surah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus Pak, jadi upami hoyong sehat mah kuncina teh leungitkeun penyakit hate. Lamun urang hoyong sehat salila, nah jadi ulah ngajadikeun ieu hati
sebab datangnya seluruh penyakit di dalam diri kita. Terus Pak, itu kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi upami orang bertanya ke Allah, ya Allah, apa yang membuat kita selalu sehat di dunia ini ya Allah? Maka jawaban Allah, hilangkanlah seluruh penyakit yang ada di dalam hatimu. Terus Pak. Lalu yang kelima, ketika orang sadayana bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat doa kami ini lebih cepat dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat doa kita ini lebih cepat dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Allah Subhanahu wa taala, kuatkan keyakinan, tinggalkan keraguan. Jadi rumusna upami doa hoyong tereh diijabah ku Allah. Doa hoyong enggal-enggal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kuatkan keyakinan, yang kedua, hilangkan keraguan. Jadi yakin bahwa Allah itu satu-satunya yang bisa menjawab seluruh apa yang kita hajatkan. Terus Pak, jangan ulah sapras kieu. Ngadoa sakali, dua kali, tilu kali can dijawab ku Allah, ngoremar hate teh. Jadi robah, hilang kepercayaan kepada Allah, maka selamanya tidak akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu doa hoyong cepat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, kuatkan keyakinan bahwa tidak ada yang mampu memberi, tidak ada yang mampu menjawab hajat kita itu iwalti Allah Subhanahu wa taala. Kuatkan keyakinan di dalam diri. Terus Pak, kuatkan keyakinan di dalam diri kita dan hilangkan keraguan di dalam diri kita. Jadi anu sok ngahalangan kana doa teh ragu-ragu Pak. Nah iya Allah teh bakal ngajawab moal doa abdi teh. Sebab can kaimplang jalana oge. Apakah Allah akan menjawab doa kami? Sebab tidak ada jalannya ya Allah. Terus Pak. Nah, itu mayunan Allah Pak. Terus Allah maha kuasa, anu mampu menjawab segala nanda sebab sadayana kagungan Allah. Ya kurang dimangmangkeun atau pugu walau tadi dijawab ka mangmanganana. Terus maka ketika kita bertanya apa yang membuat doa itu lebih cepat dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, kuncinya kata Allah, kuatkan keyakinan, tinggalkan keraguan. Jadi ulah sok ragu-ragu ke Allah mah. Komo suudon ke Allahnya, kacilaka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak, hilangkan keraguan, kuatkan keyakinan, maka doa akan lebih mudah dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus nuka genep Pak. Nuka genep ketika orang sadayana bertanya kepada Allah, ya Allah, apa yang membuat kita itu selamat di dunia dan selamat di akhirat? Apa ya Allah yang bisa membuat kita itu selamat di dunia maupun di akhirat? Maka jawaban Allah Subhanahu wa taala yang mampu memberikan keselamatan di dunia dan di akhirat, iwalti kitab Allah wa sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi Al-Quran sebagai petunjuk, hadis sebagai pijakan. Maka seseorang akan selamat di dunia sampai akhirat ketika Al-Quran menjadi petunjuk, Al-Hadis menjadi pijakan di dalam langkahnya.
salamet ku genep perkara Pak. Terus itu kata Allah Subhanahu wa taala. Tah, maka kata Allah walallahi qasdu sabil. Jadi hakna Allah mah nunjukkeun jalan anu lempeng. Nunjukkeun jalan anu bener. Sok walaupun saur Allah wa minha zairun. Walaupun jalma terkadang loba anu menyimpang tina jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah memudahan saur Allah. Walau sa'ala hadakum ajmain. Allah memudahan. Sok sanajan jalma ku Allah dirobah kabeh. Jalma cicing tina bener Allah memudahan. Cuman Allah cuman menyediakan jalan yang benar dan jalan yang salah. Banyak orang yang meninggalkan kebenaran demi menjalankan salah. Adapun banyak orang yang takut kepada salah sehingga apa? Berdiam diri di dalam kebenaran. Itulah orang yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak. Jadi Allah memudahan lamun di alam dunya poe anu ayeuna ku Allah dibuat sadayana jalma teh bener mudahan Allah. Res ngan moal aya salah lamun taya, moal aya bener lamun taya salah. Jadi aya ukuran bener jeung salah teh ku sabab naon? Aya seseorang ada objek yang menjalankannya. Allah nyayogikeun urang nu ngajalankeun. Jadi kapenak bener jeung salahna teh kaluar tina naon anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi tina poin anu kagenep mah ya Allah naon anu ngajadikeun urang salamet di alam dunya jeung di akhirat iwal tinaon berpegang teguh kepada Al-Qur'an sebagai petunjuk dan Al-Hadis As-Sunnah sebagai pijakan langkah. Itulah orang yang selamat di dunia sampai di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak. Jadi mudah saur Allah Subhanahu wa taala. Ya hadirin ikhwan fillah rahimakumullah. Mugia urang sadayana sing kalebetkeun kana kategori jalma anu calik tina bener mungguh Allah Subhanahu wa taala yang sehingga mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala diam di alam dunia sampai ka mahkamah Allah Subhanahu wa taala urang sadayana kalebetkeun jalma anu salamet. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aqulu qouli hada wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.